jäi tabelis neljandal kohale, siis kui oleks, oleks selle Paide mängu võitnud. Ja milline löök! Tuleb siit! Reginald toob Paide Kaljule selle 2-1 eluseisusid 87. minutil ja milline pauk tuleb sinna lati alla ja Mart Matis Niinapuu tõrjus küll penalti, aga sellist lööki ei suutnud ta päravast välja tuua. Super, super löök Reginaldilt, no seda tahame nüüd küll kordusest näha. See on kindel pretendent siin kas või aasta värava peale ja kindlasti see iga kuu valitav värav on see kindlasti seal valikus olemas. Ja tõesti nüüd väga, väga oluline värav.